Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas ana pauluhan. Ivory, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apayabim mama ti profit ti kumpanya manipod si katinag manager. Nagkamali aksama tanang dutokin ka. Naira nala siguro papa. Ngumaton to inton sumaruno abulan. Ikan ka pa iti may sagun daway. No bumabalata ti profit ti kumpanya, kapilitan na sukatan ka manager. Malugi lang ti kumpanya no kastoy. Saan kumamat papa? Kay kayat yu kadi, asabali at tao ti agbalin ang manager iti bukod tayo a kumpanya. Oray sa bali at tao, no lakit ti ad-ado ti profit. Ti mangimanihari ti negosyo, kat saan akong kumporme, wano kinabagyan, no di kat tinalaing ang mangimanihar ti kasapulan. Nabayag ka ba sita na nagturpos iti kursom, ngam di ka matla makastrakan iti trabahom, anak. Kabayatan ti panaguray ko iti application ko iti may sa kumpanya. Adda nakitak nga kasapulan iti part-time housekeeper iti may sa mansyon nang. Nagturpos ka iti kolehiyo, ngam sumarka akas housekeeper. Kapilitan, tapno adda igatang tayo iti agasyo. No maibus day ta agasyo, awanan ti igatang tayo. Lading gitak, tamanipod awanan day ditatang mo. Agrikatan, uray ko mano saan nakamasakit akastoy. Awan ti basulyo iti mapaspasamak nanang. Saan ko maaday ta ti panunutin nyo? Makitak ngamin ti panagsakripisyo, anak. Oray na baba at trabaho, saan mo nga atrasan, tapno lang ada igatang mo iti agas ko. In-check ni papa dagiti records. Bimabaka no ti kita ti kumpanya, iti lasod ti talo a bulan. Kasta ka di? Okay, anya ti kunan ni sir? Imbaga nakit din, asukatan na kanu a manager. Sigurado nga oray sika, kat maapektaran. Takanayon tangag kadwa. Delikado nga rod no kasta. Anya ita ti aramidan ta. Manipod nag-resign ti sigo na kadwata, kastoy mo't nanti mapaspasamak. Kasapulan ti kasukat na. Asino ti dakdakamatam? Tinagturpos iti business administration, akadwata iti opisina. No apay mat ngamin ang nag-resign day jay. Ladingit nga ibaga bro. Di na kano kayat ti panagsasaom, kanti na seryosom. Dahil iti mansyon na agkasapulan iti part-time housekeeper. Adda babae iti unag. Agdurbelak man. O masidagan ti babae. Anya ti maipaikukan ka. Nakitak namin nga agkasapulan kayo iti part-time housekeeper, nana. Saan mo kadingaan mo ti kayat asawan ti housekeeper? Agtagibalay ti kayat asawan day jay. Amok mat, nana. Kaba alam tag trabaho? Kas ko maiti agdalos kan maibaon iti daddo mapay at trabaho iti unag ti balay. Iti day tanga itsuram. Kaba alam dagita trabaho. Kabaalak, nana. Narwamak iti trabaho. Alaan ka, ngam saan ka permanente Depende iti ibaga ni sir. Awan ngamin kadwak nga agdalos ijay unag ti mansyon. Mano ka di ti amo di taunag, nana? Duada. Umunag ka nga rog, tarugyam tagdalos. Siyak ti mayorduma dito. Ijay ti ayan dagiti maaramat apagdalos. Agmap ka, kanagpunas ka kadagiti amin atugtugaw. Kan punasam dagiti sarming titawa. Wan, nana. Ayan ngay dagiti boss, nana. Apay asa pulom ida. Napanday jay trabaho da. Umay danto malpas ti opisina. Kasta ka di? Part-time ti imbagayo. Mano ka di nga oras ti panagtrabaho dito eh. Kada Lunes kan Biyernes ti umay mo ditoy.
Rugyam ti agdalos iti alauna iti malam aging gaad ita sumangpet. Agawidak ka din kalpasan na, nana. Katuan part-time nga rod. Saan ka mat nga stayin dito? Nasaya at mat, tapno makaawidak, taawan ka duwan ni nanang ko. Damag kong agbabawi ka ni Sir Ramil anang dutok iti anak na kas manager tayo. Nakadamagam? Imposible mat dayta. Kat anak namat ni Sir Daniel. Nangag ko ti saritaan da Sir Daniel kan Sir Carl. Kasta ka di? Asino nga tati mabalin amay talo iti posisyon na. Kan maikat manan. Rumba nga siya ti maital o ti posisyon na. Tanabayaga kun ditoy. Apay ko maasi ka, kat kanayon kamat alik. Adan samot ibagbagam, Jenny. Kontra kan samot iti imbagag. Ha? Ay, saan mat? Urayan tayo ti ibagada, iti nga to. Adaman damagag, sir. Agpay suka di ti imbaga ni Wilma, nga adanam na maamay talo ti posisyon na. Anya? Nakaamuan na kano ti dayta. Diyak man na mo, sir. Kunana anang ngagnakano ti saritaan niyo adwa ka ni Sir Daniel. Salawa-sawa talaga na di Wilma. Kunana pa'y, nga iso kano ti rumbang amay talo iti posisyon. Ambisyosa. Kumamot na mayat ti records kan performance na iti opisina. Day tamat nga rin tinapanunot ko, idi imbaga na dayta, sir. Ada ka di announcement ti CEO no maangay lata ti foundation di celebration ti kumpanya? Uray imbaga na nga adalugi tayo, bro. Tinawon ama ang angay dayta, saan ka di? Amumat ni Papa, di na kayat nga ipakaamo kadagiti gagayam na negosyante no adda parikot ti kumpanya. Sa bagay, naitang agpaiso ti ugali ni sir. Adulakit di negosyante ti awisin man ni sir. Adda ka din nakasagana a partner mo iti dayta selebrasyon, bro. Awan ti amo ka partner ko. Ha? Sapay sigo na masapol nga da partner tayo iti dayta nga okasyon. Ituloy mo adalosan ti salas. Masapol ana silang dagiti amin a makita ditoy. Matungpal, nana. Madamdama addanton da sir. Kasta ka din, nana. Sanda ka di anaungat. Naunget da no adda kapoy ti trabahador da. Iso alalay ngamdang nga. Uwan, nana. Amok ti agtrabaho. Kan sa anak nga ignorante. Makita Mala, panawan ka man laangan ditoy. Pimanawan ti suplada a mayordoma. Ha? Kasla daong mululi ti agdan? Di nga ta boss da ita? Sika ka ditiin nala ti mayordoma akadwa na dito'y mansyon? Ha? Ay, good afternoon, sir. Ay, nagtaaran. Napintas ka? Awan ka di sa bali a mastercam? Ta iti dayta kinapintas mo. Housekeeper ti trabaho? Dakas ka di ti housekeeper, sir. May mayat da ito yan. Ngam ti dancer iti club. Uray, nangato ti sweldo ijay. Adda malagip ko. Adda ipatrabaho kan ka. Ngam, iti may sa kondisyon. Trabaho? Kan adda kondisyon na? Wan, agkasapula na kiti partner iti maangay a Foundation Day celebration ti kumpanya. Partner? Nayon ka di ti trabaho akas housekeeper dayta, sir? Bayadan ka. Pagsaritaan tanto ti kondisyon. At naka din na alam, makaduam ni ti mansyon. Nakita ka na ikat kinakapaskila wanted housekeeper. At dancer, nang rugin ang nagtrabaho itay. Amangan no adda pay laang ijay salas nga agpumpuna si ititawa ken tugaw. Nasaya at babae ka di, wano lalaki. Babae, sir. Awan mo't nga mintiim may nag-apply a lalaki. May mayad ko man o lalaki, ito napigpig sa akadwa tayo diti mansyon. Simangpat ka din ni Daniel? Nangagkumot ti ungur ti lugan na itay, sir.
Nakitam ka di. Amang ano driver natin si Mangpat. Ay iko ha, jak gayam nakita, sir. Sa anak mo't ababayadan ababae, sir? Didak ka di pagaramidan iti dakas? Anya ti pagkitkitaam kanyak. Bastos nga awanan mo do? Ay, saan mat nga iti kasta, sir? Kaya't ko mga ilawlawag yu. No, anya ti aramidak iti dayta arabii. Awan oras ko amang kita iti partner ko. Tabi si amin dagiti kagayam ko iti trabaho da. Busy da iti rabii, sir? Kaya't ko asawan, busy da. Isu adida makaumay, tadida kayat ti agpuyat. Sa bagay, dakkel ti maitulong na iti agas ni nanang ti ibayad na kanyak. Ngam, sa anak nga ta maisagmak? Ala, agpanunot ka. Pagsaritaan ta, ti kondisyones nga ibagbagak. Sino nga tati alaan ni Sir Daniel a partner na? Inton Foundation Day celebration. Ado ti gagayem na ababak na nga mabalin na kaalaan? Nangag ko ti saritaan da ka ni Sir Carl. Ajay kano saan unay nga am mo ti gagayam da. Ada nga min ugali da nga agkakadwa, apin napintasan iti partner. Nalabit asaan nga rod nga empleyado diti opisina. Sigud mat, asaan ataga dito'y opisina ti alalaan ni sir? Sa bagay. Kanayo na sa bali ti partner na. Idi na palabas. Kat isunsamot ti kapintasan ti partner na. Taga ano nga taday jay? Idi mo nagdakat talyawan ti amin abisita, ta nagpintas ngamin. Kumusta ti umuna nga aldaw ti trabaho, anak? Inanusamot ti nag-housekeeper gapo kanyak. Nataer di boss ko, ngam ada supsuplado na nanang. Ngam kayat ko nga'y panagnakan ko na, asaan lang a housekeeper ti kabaala ka trabaho. Sayang mo't ngamin. Tay di maawat ka kumay ti trabaho kat nagsakitak mo'tan. Kan pimusay mo'tan day di tatang mo. Iso adi ka nakapan iti interview. Ay, wan nga rod nanang. Sayang day nga oportunidad. Ngam saan abalay? Makasarak kanto iti nasaya at agasat. Tanasingpet kamot, anak ko. Sapay ko mga rod, ta makabiro kak tumat laang nanang. Saan mo't a permanente jay housekeeping at trabaho. Apay adi namag ni sir, no anya oras ka no, tinagtulagan ta pa nagtrabahom dito. Anya ayat tiimbagam kun kwa na. Awan mat, nana. Dinamat dinamag no niya nga oras. Iso asaan ko mat ngayon baga? Apay ka di? Kaslakat importante kalaunay, tadda ka no pagsaritaan nyo. Anya day jay? Dinamag yung kumakan kwa na, nana. Saan ka kanupay nga agawid adagos inton malam? Urayam asumangpet. Anya ka nga oras sa sumangpet, nana. Anya ngay ti amok, no anya nga oras asumangpet. Talo lang aldawan kat maangayan ti foundation day tayo. Ada ka din partner mo iti day ta arabi? Saan pa'y ngamin aday tati aday ti panunot ko? Ti imbaga ni Papa, ano kasano ang umato ti profits tayo? Diyak kaya't ang masukatanak akas manager. Ada amok apamuspusan. Anya ko maday ta pamuspusan, bro. Mangala tayo tinagturpos iti business administration. Tulungan na tangag trabaho. Pimanaw tumot ngamin da jay sigod. Kat manipod din, bimabanti kita tayo. No ada aplikante ti dayta posisyon, awatak. Adakan ka dayta, bro. Noan niya ti makitam apagsayaatan to ti kumpanya. Aramidam. Nakapagpanunot ka din, numayat ka iti ibagbagak? Ti agbalin a partner yo, sir? Anya ka di dagiti kondisyon? Ikan ka iti igatang mo iti napintas agaw nga aramaten. Agpapintas ka. Kan kang runana. Idokada ka asumango. Sige, sir. Aramidak ti imbagayo.
Masapulan o adda pagsasaritaan dagiti manakam. Saan ka rumamraman? Umisem ka lang no kasapulan. Manakam? Awan ka di tinakam ko, iti panagkunayo, sir? Madlaw tinagadalan ti tao, babaan ka dagiti balikas na. Tanangam, ti panaggargaraw mo. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak, papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ta serye tayo ita alawas a napauluhan. Ivory, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Putlay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakaturpos iti kolehyo ni Ivory, ngem awan pa'y masterkan na atrabaho, iso akapilitan asim merkas housekeeper, iti mansyon da Daniel. Gapo tag kasapulan mat ni Daniel iti napintas a partner na iti maangay a Foundation Day celebration ti kumpanyada. Kinasarita na nga rod ni Ivory. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas a napauluhan. Ivory, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Masapul ano adda pagsasaritaan dagiti manakan. Saan ka rumamraman? Umisem ka laeng no kasapulan. Manakam? Panagkunayo ka di katawan nakam ko, sir? Madlaw tinagadalan ti tao, babaan ka dagiti maibet na asarita. Isu at tanangam ti panaggargaraw mo. Okay. Masurot amin na kayat yo, sir. Laglagi pa, di nakibabain. Diyak kayat nga ibagada nga ignorante ti partner ko. Sa anak nga ignorante, sir. Simra kakla ang a housekeeper, takasapulan. Nasayat no makaawat ka. Ingkan gumatang itigawn mo. Masapul a presentable ka asumango. Laglagi pa, a negosyante, kan diadal amin ang makasango tayo jay. At iti ginatang ko nga agas yun, nanang. Agyaman anak ko. Kas-kastrek mo pa'y lang iti trabaho. Ay, nangalaam iti inggatang mo. Adda intad ni boss ko a kwarta. Aramatag ka no apaggatang iti gaon ko. Ngam, adamat gaon ko dita. Apay nga inggatang mo iti agas ti para iti gaon mo. Napintas di gaon ko. Ta inaramat ko dayjay idi gala night mi iti universidad. Di ka di pa nangibaga ti dinyo asika ti kapintasan iti gaon. Wala nang. Sayang mo't no saan ko nga aramatan dayjay. Insagot dayjay kanyak day di tatang. Idi si bibiyag pay. Malagip ko pa'y laeng. Iti siyak ti pinagpili na iti dayjay agaon. Iso nga imbes a gumatangak iti pagarjud ko. Inggatang ko laangan iti agas yo. Adda ka din gown nga aramatam inton Foundation Day celebration? Aday na bangak? Sana kung nagpadait tananginamat. Maminsan lang mat nga ramatan. Apay kit din, asaan ka nga agpadait? Siya, nagpadait ak. Kakaiso na nga adda pagpadait ko. Amangan nga rod no si kanto ti kapintasan itigaw no magnaka iti carpet. Dayta ti padpadaan ka mapasamak. Diyay ko mapalakpakan dak no magnak iti carpet. Nikadila kay mo ti partner mo? Agimon lakit ni, numang sapulak iti sabali a nataer, a partner ko. Anya ka ditimbaga ni Sarkan ka. Kaslaman na patagunay. Dinamag na no kayat ko kano asyak ti partner na inton Foundation Day celebration ti kumpanyada, nana. Kayat na ka, partner. Kano di adal amin ti mapan ijay nga okasyon. Kasta ka din, nana? Maikariak mat siguro asumango ijay nga okasyon. Nagturod ka maten asumango ijay.
Tadamat rupak, nana. Napadasan nyo ka di mo ti Tim Mabuno iti kasdi nga okasyon? Kunayo, nabayag kayon dito yung mansyon. Mangin insulto ka kaday, ah. Sinong batak matlaang ti imbagayo, nana? Anya nga oras amang rugi ti selebrasyon niyo, anak. Alas 7 kano, nanang. Ag-make apak pay. Tapno saan ang madismaya ti boss ko kanyak. No sa anak nga agayo sa anaimbag. Anak. Masapol presentable ka. Tapno si papanakkel amang ipakita iti partner na. Kadagiti pada na ang negosyante. Medyo nakaritak nga rod iti imbagana asaan ko kano nga ibabain, nanang. Kasano ko mga ibabain mo kano? Iparit na basta makisauak kano kadagiti tattao ijay. Madlaw kano ang nababati nagadalan ti may sa tao, babaan iti panagsasauna. Kastati ko na ti daduma. May mayat kano no naulimag. Ngam saan kamot nga ignorante? Di adal kamot? Tiam mo na ngamin kat sa anak pa'y anak katurpos iti kurso. Ta housekeeper ak ngamin, nang. Imbagam ko maanak katurpos ka iti kolehiyaw, anak ko. Hello, sir. Nakaawag kayo, mat? Nakasagana ka din? Umay ka dito yung mansyon, taglogan ka dito lugan ko. Saan mo aliplipatan dyan nagsarita ang ta kondisyon? Sir. Umaya kon. Saan ko analipatan ti kondisyon nyo? Karta nga, tadandanin ti oras. Umaya kon, sir. Aglogan naklangan iti tricycle nga agturong dita. Agurayak dito yung mansyon. Saan mo aliplipatan amin nabilin ko? Matungpal, sir. Bye! Napintas mo ti partner ni Sir Carl. Awan pa imot ni Sir Daniel. 15 minutes pa imat sakbay ang mga rugi? Sino nga takadakuwada ka ni Sir Daniel tinapimpintas ti partner niya? Maamuan tayo no sumangpat ni Sir Daniel akadwa na ti partner na. Nagbayag damot na? Amuda nga da program. Di da pa'y lakad sumangpat adagos. Apay nga gapura ka. Kat sumagmamanupay mat a minutos. Kaya't kung aro da makita no asino kadakwada, tinapimpintas ti partner na. Nabangon ka din ni Daniel? Nakitak pa'y matikotse na di tarwar, sir. Apayan di palanapan. Kasla urayan nan sa ti partner na. Umuna akman laangan. Sumarunudan to ni tikon ko na partner na. Agpa-importante mo da dya partner na. Kasta kayon sa babae. Mabayag nga grubrubat. Etse. Napahanan ang masursurong. Ay, dayjay tumang amin na babae. Pa-importante. Sumungad ni Ivory. Langan ti saan na housekeeper. Nagpintas kitin na babae. Sayang, ta housekeeper laeng. Mapantayo ka din, sir. Itayo ka pa'y kumasimangpat. Tapno na sapat at napan. Asidaglaang mat ti venue, sir. Mabitlaang mat, taaglugan tayo amapan. Saan tayo mat amagmag na? Lumugan ka nga rodan, tamapantan. Magmag na ti oras. Matungpal, sir. Ulitak nga ibaga. Adinak ibabain to ijay. Nalawag? Sana nga agkabaw, sir. Ala, intayon. Tapno saan kayo amaladaw, ako nayo. Aglokatan ka ritaw. Amangan no da Sir Daniel dagitan. Addan ni CEO, one of big boss iti lamisaan. Nagsabat ti kiday na. Idi makita na nga awan pay ni Sir Daniel iti na isang rat alamisaan da kada Sir Carl. Naglukatan ti ruangan. Amangan no isunday ta sumrag. Ni Sir Ngagpaiso. Asino chikadwa na? Wow!
Nagpintasan ang babae? Asino nga ta? Agturong dan itilamisaan ana isangran. Para kadakwada kada Sir Carl. Nagpintas ti babae. Saan ka di? Wen nga ron. 5 lang ang minutos. Mangrugin ti program. Oh, Daniel. Nagpintasan ti partner mo? Mabalin ka ni ti makiam-amukin ko na, bro. Sure, bro. Makiam-amulan? I'm Carl. And who are you, miss? Inawat na ti ima na. Kaawatan ang makisalaman. I'm Ivory Valdez, sir. Nice meeting you, Miss Ivory Valdez. Same here, sir. Nice meeting you too. Take your seat, please. Thank you, sir. Okay, to'y partner mo, bro. Nagpintas lakit din. Joy mo partner ni Sir Daniel. Tiad-adda ka sasaon ni Sir Carl. Saan kat adya partner na? Makiam-amula siguro Ang mga no itadalaan mat ang nagkita. No siya lang ti partner ni Sir Carl. Oh, panawa ko na. Apay kumapanawam. Saan ka di a kinaawan modo ti kasta? Saan ka di ang kinaawan modo? No ti partner mo kat sa bali ti ad-adda kasarsarita na. Ngam, sisasango damat amin iti lamisaan. Saan ka di? Uray kaslawan patag mo iti partner mo no kasta. Kabagyan na siguro ti partner na. Idinto ta ita na lang ang makita ti partner ni Sir Daniel. Happy Foundation Day celebration, Big Boss. Kastamat ka na kayo. Enjoy your meal. Ninsamat Sir Daniel, ti kapintasan ti partner na. Saan ka di, sir? Lalabit. May mayat no na nasaya at maaramidan da para ti kompanya. Ngam ti ang display nga awan mo't pakairanudan ti kompanya. Anya ti kayat yu asawan, Big Boss? Lord na nasaya at maaramidan nyo para ti kompanya. Ang damat maganap yun. Ngam na awan, kasano ko mga damat pakairanudan yung empleados. Kinablaawam ni Big Boss. Ngam tsak maawatan dagit insungbat na kan ka. Adalagi ti kayat na nga ibuksilan. Mabalin nga agpaiso tinangag mo. Nga addapan nakalugi ti kumpanya. Iso akas jay ti imbagana. Ngam no maitaloak iti posisyon. Ikarik a dumuras ti kumpanya. Awan to lakit di ti parikot. Nga ta? Oo. Apay nga agduwa-duwa ka. Nalainga, tapno amom. Panagkunam. Anya ti mapasamak iti may sa negosyo. No kanayon amala daw ti empleyado na. No siya ti head iti may sa a department. Ikatak ti kanayon amala daw. Kasano no ikatanda ka? Kanayon ka ngamin amala daw. Kaya't ko ang maamuan no niya ti trabaho iti agdama, miss. Agsipod tawan pa'y bakante asar ka katrabaho. May sakpay lang a housekeeper iti agdama, sir. Anya? Ulit naman timbaga? Gusto ka rin tinangag ko? Housekeeper, ti trabaho. Amo ka mas daaw ka? Ngam may mayat tinababa at trabaho. Nulakat na dalos. Ngam dagiti aday tinangato at trabaho. Nga magtatakaw dangat. Anyat imbagakan ka. Di nakibabain ko na. Ada ka didakas nga imbagak, sir? Excuse me, bro. Mapanak pa itiban nyo. Ape, akas na makapungto pati manaw ni Bro Daniel. Awan dan dito mansyon. Awan nga tati makita ni Sir Asabali a babae. Tadye pa'y agtagdagi balay tinala na a partner. Kasano nga'y numaaman dagiti empleyado ti trabaho ti partner na. Ay, mas daawak ta kinapuyan na tinagpanunod. Ituloy naman ti saritaan taytay, Miss Ivory. Awan ka niti na iturpos mo?
Nalpasa kiti business administration, sir. Alaanda ko may ti kumpanya ang nag-OJT ngam gusto mat anatay day di tatang kan nagsakit ti ina. Iso ajak nakapan iti oras ti interview. Kaya't ko amaamuan no niya akumpanya ti bagbaga. Asidaglaan dito ay, sir. Adalaan kaya't ko amaamuan iti ko na makumpanya. Alaag ti contact number mo, tawagan kanto. Okay, sir. Itad ko ti kidkid dawan. Apay nga imbagam amay sa ka housekeeper. Imbabay nak. Panagkunak, saan adakas ti mangibaga iti kinapudno, sir? Saan mo asinurot ti kondisyon ko? Saan mo matngarod ang maalat ti kwarta nagtulagan ta? Kasta ka di ti aramedyo iti negosyo yo, sir? No kasta ti galad mo, awan duado amarpuog ti negosyo. Malugi ti kayat ko asawan. Di nakman isuro, si ka nga awanan ammo. Di nak ko makarkaritan, Sir Daniel Morgan. Di mo ko maibaga nga awan ti ammo. At datan itigit ti mansyon. Bumabakan. Kan kayat ko lang nga ipalagip kada kayo, sa anak alimugan dito'y lugan nyo, no saan ada kayo matlaon, tinangibaga. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama, papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo ita alawas ang napauluan. Ivory, dito'y drama tayo, ti masakbayan ba? Insurat para radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika and computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ko na kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, imanugot ni Ivory nga agbalin a partner ni Daniel, iti maangay a foundation day celebration, ti kumpanyada. Binilin na nga rod ni Ivory, aliklikan na ti makisao kadag iti tattao iti selebrasyon. Idinagdamag ni Carl kan ni Ivory. Naibaga ni Ivory nga iso kat maysa housekeeper. Nasuron nga rod ni Daniel iti nalimed. Papagayam, denggan ti tuloy ta serye tayo ita alawas ang napauluhan. Ivory, dito'y drama tayo, ti masakbayan. At datan itigay ti mansyon. Bumabakan. Kan kayat ko lang nga ipalagip, saan nakalimugan dito'y lugan mo, no sana si kamot lang tinangibaga. Ti ammok, kat ammom ti makitulag. Saan gayam? Alangan mo't ajak sungbatan ti agdamdamag, sir. Saan mo kumanga imbaga may saka housekeeper? Ha? Kaya tiyo? Nga aglastugak? Ibagak amay saak nga executive uray saan? Kasta ka di? Anya? Ala, bumabakan. One, sir. Pastos a lalaki. Aglugan man lang iti tricycle, taagawid akon. Apay nga itay partner yo, sir. Nagawidan. Di na mo asurutan ti bilin ko kankwana. Apay nga min nga iso ti innalayo a partner yo, sir. Awan nga rudan ti oras ko amang kita iti sa bali. Saan mo't amabalin asika? Ha? Ikam iti narigrigat at trabaho na, no umay pay ditoy. Narigat at trabaho ko na yo, sir. Tapno inton marigatan iti trabaho na, kat uray agikat kas housekeeper ditoy. Ditakan. Pimanaw ang masuso. Apay nga ta. Anya jay kuna na adi na amu asurutan ti ibagan. Hinawagak ti kayem ko. Ano sa dino, kat ijay ang nag-OJT ni Ivory, kat mayat kano ti performance na. Iso ko matialaan tali ti kumpanya. Anya ka dito ibagbagam, bro? Saan ka mawatan? Anya nga OJT? Kan Ivory asasawam. Business Administration graduate ni Ivory. Anya? Apay nga rod asimrag kas housekeeper.
aplikante iti kumpanya pagtrabahuan ti gayam ko. Nabagsak siguro iti interview. Isu asim rekas housekeeper. Adda kano trahedya ana pasamak iti pamilya ni Ivory. Iso anak kaala ti bigbus da iti sabali nga aplikante. Ha? Kat? Anya kumaita? Adda na kaibaga nga agsapsapol da Sir Carl iti kasukat ti empleyado a nag-resign. Empleyado nga tamat lang dito'y kumpanya, ti sukat da? Nalabi ta siya. Tamay sa kadagiti kabayagan dito ay. Saan mo mataling niya, tiling niya ti nag-resign? Nalakalaang dagita. Anat gungguna na ti kinalaing ko no saan asyak ti sumukat? Agarop abulan nga imikat ti sigod nga empleyado. Idi pa'y kumanga insukat da ka no may kari ka iti dayja a posisyon. Di naktagibas sitan, Jenny. Agbalaw kan tulangan no syakton ti simukat. No kasta, itapay laang, kablaawan kan. Congratulations! Apay nga rod asabali ti katawam amang kablaaw kanya. Di mo ka di maawatan ti kayat ko asawan, bro. Kaawatan ang nagagat ni Ivory. Ta saan nga agpilpili iti trabaho. Anya ka di ti kayat mo nga ibuksilan, bro. Kasapulan tayo ti kasken ko na. Mayat ti performance na idinagdamagak iti sigod ang nagtrabahuan na kas OJT. Kayat mo nga alaan dayjay a babae dito'y kumpanya? Pangaasim, bro. Panunutam ko matimbaga ni Papam. Dayjay ka di ti alaan. Awan ka din ti sabali. Agtalag ka kumakanyak. Ikan na kumay ti gundaway kumot nga desisyon para ti kumpanya. Duatang apektado no bumaba ti birok ti kumpanya. Ala, tangay agid-gid daw ka. Pagustuhan ka. Ngamno di na kabaalan ti trabaho. Ikagumaak ti panag-resign na mutlaan. Hello, sir. Nakaawag kayo, Mat? Kasapulan mi ti business administration graduate iti kumpanya. Interesado ka kadi? Kasapulan nyo kunayo, sir? Saan ka di ako ko da Sir Daniel dayta? Well, ngam adamat karabangak amang hire ti staff. Tamay sa akmat a department head. Okay, sir. Itamat laang. Umayak dita. Damagam iti security guard no sa dino ti opisina. Urayan ka. Yes, sir. Thank you so much, sir. Apay nga agdardaras ka, anak ko. Saan ka di nga intun malam ti ipapan mo iti mansyon? Inawagan nak ti may sa department head, iti may sa kumpanya nanang. Barang makastra ka kiti opisina da. Sapay ko mga rod na maawat ka akas pang opisina, anak ko. Wan nga rod nanang. Ikararagyo ang maala ako, mamat. Sige nga rodin, anak. Ikararag ko ti panagbaligin. Agyaman nak nanang. Sige, panawan kayo nga rodan. Wan, anak ko. Agad-anad ka. Good morning, sir. Good morning. Kaya't ko atulungan lang kami ka ni Daniel may papaniti parikot mi. Anya ka di aparikot ti kunayo, sir? Nako na ti CEO, abi mabakano ti profit ti kumpanya. Imbaga tinagdamagak na expertise mo kano ti mang-handle ka ti customer service relations kan training coordinator. Tapno makitak amin ti parikot. Masapol ang makitak dagiti records kan data ti kumpanya, sir. One miss. Sika ti ag-research kan mangkita ka ti parikot kan ibiro kam iti solusyon. Okay, sir. Mabalin ko ka din ti sumango iti computer yo. Sige. Agaramid ka iti report mo. May papaniti parikot kan solusyon. Rugya kakitaan dagiti reports ti kumpanya iti kalabas. Ti parikot, kano kasano a solusyonan dagiti problema. Isaganam amin a research mo. Ikabil mo iti may sa a file. I-present mo inton madanon ti presentation ka ni CEO. Mabalin ang maamuan no anya dagiti na research mo, miss? Nakita nga agpaiso ti data. Bimaba iti 20% ti profit ti kumpanya, babaan iti scale dagiti data. Data ti na research ko, ma'am. Anya tinakitam ang makagapo?
Ada koneksyon tinakurang at training dagiti adda iti baba. Dagiti adda iti customer service relations kan kinakurang ti training coordination. Ano gutan mo no patyan nga tadayta ni Big Boss? No kayat dati makabawi, masapol ang maikanday to iti importansya. Masapol nga dayta ti ibagam iti meeting. Kan suportaram iti bukod mo asing-asing a kasolusyon. Tingitingan matan ti board no pumasa. Numayat, approvean tumat ni CEO. Yes, ma'am. Suportarak ti singasing ko, no kasano ang makatulong iti kumpanya. Pinaayaman na kano dito yung opisina yo, sir. Kitaan nyo amin nagiti files. Masapol nga ipakita yung kanyak nagita inton board meeting. Nagtultuloy nga awan profit, pasirakon ti kumpanya. Masukatan ti sabali a klase ti negosyo. Boss, ar-aramidan mi ti amin, sir. Adda kadwa mi ita amang suksuk-isok iti problema. Sigurado nyo lang amayat ti performance ti ibagbagayo aka barbaro aka duwayo. Kunan ni Sir Carl, analaing kanumat, sir. Agsango kayon to no board meeting. Kilati sakto no may kari ti trabaho na. Amangan no arkos lang iti opisina. Kaya't ni Big Boss ang makita ti expertise mo. Agsasango tayo iti board meeting. Ket ilatag mo kano ti research kan singasing mo. May sa tinakita ka kang runaan arason. Isa okay mapsot mo ti kita ti kumpanya. Saan ka nga upayan? Ngam amok namin ti kababalin ni Big Boss. No di na kaya ti presentation kan singasing mo, pag-resign na nakadagos. Gagangay day nga aramid ti negosyante, ma'am. Di da kaya ti empleyado, no di damot pa kairanudan. Imbagman ta nakita madagos dayta. Masiguradom ka di? Aday ta kunkunam ti makagapo? No apay ang nagdeteriorate ti kita ti kumpanya? Masiguradok, ma'am. Amin ang negosyo, daytoy ti kang runaan ko maamaikan iti importansya, tapno mayat ti taray ti business. Panagkunak, kat nagkamali ka anangalakan ni Ivory, kas empleyado dito kumpanya, bro. Pagkunaamot, bro. Barang no iso ti makasapol no ayan ti parikot. No apay ang nagdeteriorate ti kita ti kumpanya. Amuna kindi nakitaan. Kat awan amuna. Pagkunaamot nga awan amuna. Simple lang nga instruction. Kat di na pay amu asurutan. Dahil tantulakit din. Adda ka din instruction mo kinkwana? At di na amu asinurot ako nam, bro? Kwa bro. Lipata mong timbagak. Ang patyanak. Saan nga agbayag dayjay nga Ivory dito kumpanya? Makitan to, inton ag-report tayo ti board meeting. Iso ti pinagtrabaho ni Jenny amang research, iti ayan ti pariko. Ag-report to kadimot dayta nga Ivory inton board meeting? Iso tinaited kan kwa na task. Makita ka no kabailan na. Siya kumatinang tidanda iti dayta at task. Nalalaingag. Nabaybayag ka ako nam. Ngam saan mo anadoktalan ti ayan ti parikot. Saan tapay nga mo ang nag-deteriorate ti kita ti kumpanya. Ni Big Boss ti nakadoktal. Di tayo pa'y naamuan. Daytan tugit din agdadamo ti makadoktal. Agsipod ta saan nga iso ti impamaysa tayo. Saan tayo ang nag-research? Kan saan nga iso ti inaramid tayo? Sigurado ang mapaay ni Big Boss kan kwa na. Makita, inton madanon day nga aldaw. Anya ti kitkitam di talaptap mo, anak. Pasaray iso ti kitaam. Agsasao ka pa'y ngagmaymaysa. Dagiti reports ko dagito inton madanon ti board meeting, nanang. Agsauak namin iti sango dagiti agkakangato at tao. Ay, kasta ka de. Ala, lalaingam. Tapno awan maibagbaga dagiti boss mo kan ka. Wan nanang, ipanatnag ko iti dayjay a Sir Daniel nga addamat amok. Madi ka diti ugali day ta Sir Daniel.
Ada pagkasuplado na, nanang. Ngam saan kong atrasan. Atrasan? Anya ti kayat mo asawan. Nababangamin ti panagkitkita na kanyak, nanang. Di na ammo, nga adamot ammok, adi na ammo. Nga gananad ka nga rod, anak. Di mo amo, no anya ti adda iti panunot na. Iso nga isaganaak anaimbag, nanang. Umadanin ti reporting. Madanaganak no saan abaligi ti report ti kaalalam nga empleyado. Sapay ko tagbaligi. Ang mga nupaypayson ni papamtimbaga na amasukatan ta. Wano ipaserna na ti kumpanya. Sukatan na kano ti sabali ang negosyo. Ang mga nuad-adda nga isagmak na kati kaalalam. Kung ang amin ti gayem ko iti sabali ang kumpanya, anapintas kano ti performance ni Ivory. Ang mga no iti janitorial ti departamento anagyanan na. Saan nga iti sales department? At data iti sales kan advertising department. Kasol pa'y mat ka din ni Ivory, saan pa'y mata permanent? Rumbang laang. No saan ahos to ti aramid na? Mabalin nga ikatan adagos. Inton bigatan ti presentation. Nakasagana ka din? Wan, ma'am. Ada amin ti files iti laptop ko. Iji conference room ti pakaangayan ti presentation. Makaamo ka amang i-present iti research kan report mo. Adamat kit ti projector ijay. Makitan to amin dagiti adda ijay no anya ti report mo. Nakasagana ma'am. Sigurado nga adu ti saludsod kan ka. Masapul a suportaram amin dagiti isingasing mo a solusyon. Nakasagana ma'am. Good luck, Miss Ivory. Madlaw ko kat saan a pabor ni Sir Daniel kan ka. Nila ang Sir Carl ti kakampim. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te serya tayo ita alawas na pauluan. Ivory, dito'y drama tayo. Ti masakbayan ba? Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, pinatgan ni Daniel tikid daw ni Carl, ang mangala da iti kadwada iti kumpanya, tapno maduktalan da ti makagapo, no apay abim mabati kita ti kumpanya. Inawagan nga rod ni Carl ni Ivory, tanam namaan na ada ito iti makatulong kadakwada. Nag-research nga rod ni Ivory, maipapan iti records ti kumpanya. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo ita alawas ang napauluhan. Ivory, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Nakasagana ma'am. Good luck, Miss Ivory. Madlaw ko kat saan a pabor ni Sir Daniel kan ka. Nila ang Sir Carl ti kakampim. Uray awan pa nagtalak na kanyak. Ikagumaak nga aramidan tinamnamaag ang makatulong iti kumpanya, ma'am. Sapay ko matagbaligi ka. Ti baligim, kat baligi tayo amin. Sapay ko mga rod, tamakatulong ti isingasing kunto, ma'am. Ado langkit di ti interesado iti panagreport mo. Tagdadamo ka ngamin. Amok nga insaganaan da ka iti adu asaludsod. Gagangay ti adu asaludsod, no agreport ti may sa atao, ma'am. Pudno day takunam. Nang runa no agdadamo ti agreport. Kitaan da no sa dino ti pagpatenggaan ti ammom. May saak to amang testing no nalaing matlaang dayta nga Ivory. Imbis a testingam, tulungan tayo kitdi. Barang maapresyar ni Big Boss kat di na iparikap ti kumpanya. Ipakitak ang nalaingag. Tapno makita ni Big Boss nga addak ang nakasagana as sumukat iti nag-resign nga empleyado. Ngamno agbaligi ni Ivory, kasanon? Mangnamnama ka kading agbaligi? Jack mamati. Kaya't kumat nga agbaligi.
tapno masalbar ti kumpanya. No agbaligi, dayjay nga Ivory ti maikan iti pamadayaw. Sapay la kuma, ta saan nga agbaligi ni Ivory? Baliktad mo ti amom. Lumangregap ti kumpanya, adu tayo amaawanan iti trabaho. Apektado tayo amin. Imbag, tanasabat ka dito'y koridor. Ada ka day bagayo, ma'am. Agdardarasak namin, ta mga noadon ti tao iti conference room. Ijay mo ti papanak, ngam dumagasak pa'y iti comfort room. Umuna ak nga rodan iti conference room, ma'am. Orayan nak, tamabiitak laang mat. Sorry, nga masapol nga agsagana ak, tasyak samot ti umuna nga agpresent. Sige, umuna akon, ma'am. Magnaak kung maiti sa bali arwangan. Tabay ak nga aguray. Tapno maladaw asumrak iti conference room. Ang napankit din, tidang nga. Sikat ikaw dyan na simrek. Napanam ka di. Sa anak pa'y analadaw. Ta saan pa'y anang rugi ti panag-report. Mangrugi ko maitayan ni Ivory. Ngam ada problema iti projector. Napanda na nga la iti sabali a projector. Palpak matinang isagana iti dayta a projector. Apay adida nang isagana iti backup. Dayta ti ko na ni CEO itay. Medyo makapungtot. Adaytan ti sabali a projector. Mapanan ni Ivory amang ipakita iti reports na. Makita man ti kabaalan na dayta nga Ivory amang i-present iti reports na. No saan na nagpalya ti projector? Itaypay ko bangay rugina. Palpaktumod day dyan ang ikabil. Di na nga tayo testing ay muna. Intesting na kanumot, hanggang na maminsan. At daragiti pasama kasaan tayo ang mapakpakadaan. Kas kumay ta. Di tayo namnaman nakasta ti mapasama kiti projector. Dajayan. Inlukat nan ti laptop na. Kita man ti laing day ta babae. Bro, apay ka di akaguram ni Ivory. Apay ngayon nala makas partner mo di foundation de celebration. No damot gayam guram ken ko na. Kagurak. Tadi na sinuro ti instruction ko. Kas makita yo ti skill ti datos, iti napalabas at tanlo a bulan, bimaba iti 20% ti kita ti kumpanya. Adamat dagiti nag-resign nga empleyado. Imalis na siguro iti sabali a kumpanya. Na-train dagitoy ditoy a kumpanya. Ngam idinalaing dan, iti sabalin a company ti napananda. Nagbalin laangan akasla training ground daytoy a kumpanya. Pagko na amat ang nagbalin at training ground daytoy kumpanya. Saan ka di asimrat da ditoy kas agdadamo? Idinalaing dan, nag-resign kan imalis dan, sir. Ituloy ti ag-report. Kaya't ko makita na iti research mo, Miss Ivory. Yes, sir. Nakitak pa iti employee records nga ada nakurang ti talento na iti customer service relations. Isuda ko mati matutukan a matrain. Dagiti adda iti baba, isuda ko mati kang runaan a maikan iti importansya. Apay kuma, adagita adda iti babati maikan iti importansya. San mo nga mo ti sasawam? Mabalin ka di nga urayan nyo pa iti palawag kan solusyon, sir? Please? Awan pa iti subngat ng agsaw. Urayan tayo amalpas na iti reports kan singasing na. Ngam, san nga umno ti bagbaga na, papa? Apay ko maasaan nga umno, kat di pa'y matnalpas na nagsarita. Tila ang panangibaga na, nga ikan iti importansya dagiti adda iti baba. Kat saan na nasaya at adenggan, papa? Urayan amalpas ti presentasyon na. Ang mga makatulong dagiti singasing na. Ngam no paggastuan ti ibaga na. Saan na mabalin, papa? Urayan tayo pa iti report na, kan ti singasing na kunakmanan. Dagiti adday ti baba, kasla isuda ti panakaramay ti company, ta isuda ti sumango kadagiti customers kan investors.
Isuda ti mangguyugoy kadagiti tao, tapno gumatang ken aginvest da iti company. Babaan iti kasta, umado ti kita ti company. Kaya't mo asawan, kasapulan ti panang-hire iti trainer. Mabalin na dagiti sigod nga empleyado dito matlaang ti mang train kadakwada, sir. May samat day talinyak, no ikadak iti chance. Okay, itad ko kan kanay tatrabaho. Sika ti manghandle iti customer relations. Sika ti training coordinator. Thank you, sir. Ikagumak nga aramidan amin na kabailak, tapno matrain dagiti adda iti baba. Wah, sinalbag. Dinutukan mo't ni Papa amang handle iti customer service kan coordinator pa'y. Makita ni Big Boss nga da potential na, bro. Makita no addamat la pagsayaatan ti kumpanya iti dayta babae. Saan ka kadipay akumbinsido? Iti naramid na? Diyak man amo, bro. Nadagsan tirik na kankwana. Ay, ang mga nudumteng tutyal daw nga agpakpakaasi ka kenkwana, bro. Anya? Anya ko mati ipakpakaasi kankwana? No way. Makitan to. Apay adi ka matagtagari. Di man la tiningyiting ni Big Boss. Nangedang adagos. Di ka di pa nang dutok na ka ni Ivy akas training coordinator? Agdamagakpay ko ma. Diyay ko maawanan iti isong bat day di ababay. Madlaw ko kan ka. Saan at ipagsayaatan ti kumpanya ti adakan ka? No di ka ti panakay talom iti posisyon. Siyempre, nabayagan day ta nga arapaap ko. Ngam saan sa manen ang mapasamak, gapo iti day jay ababay. Kumusta ti pa nag-report mo, anak? Mayat ka di matla ang ti resultana? Wan nanang, dinutukan nak ti Big Boss amang handle iti customer service. Kasano ti kina-housekeeper mo? Kapilitan nga ibatak, tapno maipamaysak ti trabaho. Agpaisutay ko nak, ang makabiro kamat lang iti sabali apang gudam. Rugya ko na inton bigat ti mang train kadagiti adda iti baba, tapno aggunay da iti husto, tapno pumintas ti performance da. Numaminsan, matagibasit dagiti trabahador iti baba. Ngam di daam mo, adakkel ti maitulong dagitoy. Wanang, naawatan ni Big Boss, idi imbagak, adagiti adda iti baba, ti pannakaramay ti kumpanya. Masurunak iti sang kaibagana. Adagiti trabahador iti baba, ti pannakaramay ti kumpanya. Kasano tayo nga rudan, boss? Di mo ka di maawatan ti kayat na asawan? Boss tayo. Ngam, saan ada tayo ti umasidag ka dagiti tataw agumatang ken aginvest? No di kat isuda nga day ti baba, bro. Una, taisukat nga rud ti trabaho da. No maadaan day ti usto at training ken kapasidad ang mga rami di ti pagrebengan da. Umadungag pa iso ti customer, client, ken investor. Ha? Isu nga imbagana nga isuda ti pannakaramay? Agsipod ta isuda nga agpaiso ti aggaraw para kada tayo nga adda ti ngato. Ore adda tayo, ngem no awan da. Kasano ko mga adda mapastrik tayo? Ang kita man no epektibo ti insingasing na apamuspusan. Mamati akmot iti dayta, bro. No lumaing dagiti adda ti baba. Umadung agpaiso ti makumbinser da amang patronize iti negosyo tayo. Hello, Manang Donna. Anya ka diti maipaay ko kan ka? Apay adi ka umay agdalos dito yung mansyon. Kayat mo ta ibagak kinisar nga ikatanda ka. Saanan adi ta ti pagtrabahwak, nana? Ijaya kon opisina da Big Boss. Agjanitres ka kadijay. Imbagada ka di daytaken ka. Mang opisina ak ijay, nana. Sige, taado pa'y ti aramidak. Kasano kumaamang opisina ka ako nam? Damagan yung tulaangan ka ni Boss Daniel, nana. Agpaiso ka di timbaga ni Ivory, nga ijay ka no opisina ti pagtrabahuan na, sir. Apaya damagam na ita.
Dito yung mansyon ti ayan ti trabaho. Saan ka ta makimarites? Nalawag? Ay, kuha nga min, sir. Kuna na adamag kanu kada kayo. Awan pa kay naigam tapno maamuam no ang trabaho ijay wano saan. Ay, sorry, sir. Di na magkulaang manupod, no. Tay ko na akon. Awan pa kay naigam. Tadi ti mansyon ti ayan ti trabaho. Nalawag! Sinalbag day nga ay puri. Imbaga ng tumot adamaga kanu. Anya nga ita. Nabainan akidin. Rugyam ka din ti training, dagiti nakadistino iti customer service. Wan, ma'am. Kasapulan, tapno sumaranta kan manayunan ti amuda. Sapay kumatagbaligi ka. Ika gumaak, ma'am. Babaan iti kasta awagas, manayunan ti skill da may papan iti sales talk. Umayo na kiti dayta nga imbagam. Sales talk ti kang runaan kumaapaglaingan da. Tapno ad-ado ti maguyugoy da. Dayta ko matikang runaan asaguday dagiti adda iti dayta at trabaho. Tapno na annayas ti taray ti negosyo. Rinugyan ka din ni Ivory nga isuro dagiti trabahador ang nakadestino iti customer service. Wan, papa. Napan iti ayanda, apaman analpas ti board meeting. Makita ket adda potential na. Apayad di yun na panunot day tayo di. Bimabalaket nga ruti kita tayo. Nasaan na siguro ang nagtrabaho ang imbag. Agtrab-trabaho damat, papa. Mabali na nagtrabaho na, ngam di da inaramid Diyos to. Day ko na da atong palbilin lang. Diyak amo, papa. Ti amo, kat raramidan dati trabaho da. Takanayon damat a present. Physically present, nga mentally absent. Kitaan nyo amin at trabahador. Saan kailangan nakatugaw iti lamisan nyo? Sumagmamano abulan, nga intrain mo dagiti trabahador iti baba, anak ko. Kat ada ka di nagbaliwan da. Wan, nanang. Madlaw ko kat si Marantada. Takanayon ko ida atulungan no kasano nga ikumbensir dagiti tattao. Sa bagay, iti anyaman at trabaho, no adda ti mako na moral supporting ato. Nagaganda nga trabaho. Kasta ti ar-aramidak, nanang. Apay ang nagnganga nakakita iti datos ti kumpanya, bro. Pudno ka di ti makikita iti computer. Nakaskas daaw. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamat. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluhan. Ivory, dito'y drama tayo. Ti masakbayang. Insurat para iti-radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.